Sementara itu pemirsa, peristiwa hujan es disertai angin ribut menghebohkan warga di sejumlah kecamatan pemirsa di Bojonegoro, Jawa Timur. Pasalnya pemirsa, butiran es yang jatuh dari langit membuat sejumlah atap rumah rusak. Hujan deras disertai angin ribut menerjang sejumlah desa di Kecamatan Sukosewu, Kabupaten Bojonegoro. Kencangnya hembusan angin membuat warga panik serta sejumlah tanaman di kantor pemerintahan Kecamatan Sukosewu juga nyaris tercabut dari tanah. Tidak hanya angin ribut, hujan deras yang mengguyur juga disertai dengan butiran es yang cukup besar. Dari video amatir yang diabadikan oleh warga setempat, terlihat butiran es sebesar batu kerikil yang jatuh dari langit beberapa kali memantul di tanah sebelum akhirnya mencair bercampur dengan air hujan. Menurut warga, angin ribut disertai dengan hujan es batu ini berlangsung di sejumlah kecamatan. Dan peristiwa ini juga pernah terjadi pada Sabtu 9 November lalu. Dari Bojonegoro, Jawa Timur, Dedi Mahdi, iNews melaporkan.